Arestado ang duwang high school student makalihis na makuha anin marijuana sa laog kan sa indang eskwelahan sa Calabanga, Camarines Sur, Martes, Nobyembre 22. Sa impormasyon, mantang naglilibot ang gwardiya kan eskwelahan, nagduda ini sayro kan duwang estudyante, kung sa inaaktuhan man kay ni ang transaksyon kan duwang sospek. So nagduman po ang satuyang kapulisan kay po ang headed by our Police Lieutenant Colonel Rodel D. Pili. So nagay ko pong urulay-ulay kung ano pong dapat gibuhon. Actually po ang PNP madam naglilibot po ni sa mga high school po unta po kang July. So nalibot nila po ang mga high school para po mag-conduct ng drug awareness campaign and anti-criminality. Edad 19 asin 20 anyos ang mga sospek, asin parehong returnee. Nakuha sa posisyon kan mga ini ang nakatiklop na papel na may laog na marijuana, duwang pidasong glass pipe, asin lighter. Sa mga estudyante po yan o kabataan, mayo pong maidudulot sa to ng karahayan ng paggamit ng illegal na droga. Ano po? So, mag-focus po kita sa satuyang pangarap sa pagklasita para pumaabot ang satuyang mga minimity. Ang problema po dahil nare-resolbahan ng anuman na bisyo. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kanotoridad ang mga sospek as sinahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorne Miranda.